Alors maintenant on va passer aux représentations vectorielles, c'est une autre représentation. Donc on parle ici du diagramme de Fresnel. Donc c'est la façon dont on travaille un oscilloscope ou bien certains logiciels, mais ce n'est pas très pratique car il faut le faire à la main. Donc c'est la main, ça veut dire les choses ne seront pas précis. Donc en général, nous utilisons cette méthode pour obtenir un ordre de grandeur de la somme, par exemple un calcul proche. Donc le calcul précis se fera par la méthode dit complexe. Alors, si on prend une charge inductive, soit une charge inductive, donc c'est quoi une charge inductive? C'est que le courant est en retard par rapport, ça veut dire le courant est en retard par rapport à la tension. Alors, on aura quoi? I de t égale V racine de 2 sinus oméga t. Et de t, ça veut dire le retard, c'est I racine de 2 sinus quoi? Oméga t, mais ici un retard, ça veut dire moins phi. Ok? C'est le moins phi. Alors ici, c'est très important. Toujours il y a ce moins-là, mais phi qui est soit positif ou bien négatif. S'il est positif, ça veut dire si phi positif, ça veut dire si phi positif, ça veut dire c'est une charge, comment elle est, charge inductive. Si phi est inférieur à 0, on dit c'est une charge capacitive. Toujours qu'il y a un mot très essentiel, le mot d'imagine, mais on cherche c'est que il a fait c'est une charge inductive. Il a si phi inférieur à 0, ça veut dire c'est une charge capacitive. Ok? Alors, هنا اشنو كنقولوا في هذاك on associe chaque vecteur ou bien chaque grandeur à un vecteur, ça veut dire un vecteur هادي. Donc I de t اشنو كنقولوا سي غنأسوسيها لواحد الفيكتور comme ça. هاد الفيكتور اش عندها؟ دونك عندها une norme la norme ديالها هي la valeur efficace نسميها هكا. la norme هي V efficace و la phase ديالها اللي هو efficace. donc argument par rapport à l'origine, par rapport à l'origine, on voit par exemple ici c'est 0. عاوتاني نجيبو I de t تاعها on va associer لها واحد vecteur I. Comment il est l'argument de bien le nom de I, c'est I. L'argument de I, donc c'est l'argument de I est fait par rapport à 0, moins phi c'est positif. Alors كيفاش كنوصل؟ هنا كنجيبو المسطره وداك الشيء. دونك اول حاجه كنمشي لو بلان ديال كوم سا. هنا كنسميه ريال وهنا ليماجينير. دونك اول حاجه هنا اللي عندها زيرو هو كنقولوها هنا كنقولو اون برون U de t comme l'origine des phases. اش كتعني l'origine des phases؟ يعني كنقارنوا جميع لي فيكتور مع
الفيكتور ديال U، يعني الفيكتور هي الأصل، يعني هي اللي كنقارنو بها. أول حاجة كنرسموها هي، دونك كنرسموها كنديرو كوم سا. هذا عندها لا نورم و لا فاز ديالو زيرو. هنا فين كيكون سميتو واحد الحاجة أخرى، سي كو إيسي هو لو سونس بوزيتيف، العكس ديال عقارب الساعة، لو سونس بوزيتيف. إلا عندك شي حاجة هذاك دونك شنو غنديرو، دونك هذه هي U. دونك شنو كنديرو، دونك هذا اش كتعني سي U. دونك اي دو U فيكتور U ميك الوسط ديالها كدير لو نورم ديالها، يعني لا فالور افيكاس. ابخي كترسم اي اشنا هي اي. هنا اي شوف شنو عندها، كنقولو هادي كان موان في، يعني اش كتعني موان في؟ صافي هنا لو سونس بوزيتيف، يعني هنا لا طونسيون سابقه. شنو كتعني هادي؟ سي كو لا طونسيون سابقه الكورون، يعني الكورون روطاردي. هنا قلنا بليس، يعني هنا لو سونس بوزيتيف، يعني هادي سابقه، دونك وهادي روطاردي موان في. دونك كدير هكا، دونك هذا هو اي هكا. وكنديرو هنا فين كيفاش لو سونس، ديما لو سونس باش ديتيكتي ان لو سونس ديما كنخدمو هكا، ديما كنمشيو من اي غادي ل او، ديما هكا باش دير السير. كتنطلق من هنا من اي للطونسيون، توجور اون بار دو اي فيغ او، اون بار دو اي فيغ او. صافي علاش؟ باش نشوفو حيت اون شارج انديكتيف توجور في اي بوزيتيف. هنا شنو عندنا، واش هاد في بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ الا كان لو سونس ديالها ميم سونس ديال ريفيرون اون دي كي في اي بوزيتيف، سافو دير سي اون شارج انديكتيف. قلنا هنا سي اون شارج انديكتيف، يعني هنا فيه حتى هو يخرج لينا بوزيتيف، يعني لو سونس. وكان في غادي لهذا وغادي في لهنا، غنقولو بلي راه في نيجاتيف. إلا كان نيجاتيف سافو غندي نقولو سي اون شارج كاباسيتيف. اوكي، هنا اشنو لاحظنا، سي كو في غنشوفو مازال ان فا ابليكاتي بوزيتيف، سي اون شارج انديكتيف. اوكي، دونك